Kuha mo. Bunutin mo. Si, kahit daw kasama, okay daw yan. Yan. Pagkabidera. Yan. Dapat yun. Pag umukuha ka, dapat mo-videoan kita. Malaki yan. Maganda ka malaki. No, ito na po grande. Yan yung roso. Ito pula. Maganda, maganda rin yung kulay na orange na yun. Yung orange. Ha? Oo. Ay, kasi Ayan, oh. Yung orange. dito na bukas. Ayun yung orange na yun, oh. Wala. Oh, yan dilaw na re. Guarda questo giallo. Yan, oh. Video mo na ako. Hello, yan. Maganda. Oh, tama na. Anim na. Isa pala. Isa na lang. Sus mo na. Okay na. Okay na.